Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аҟәа ақалақь Ахадара аусзуҩцәа дадирдырит аҳҭнықалақь Ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс иҟаҵоу Кан Валери-иԥа Кәарҷиа. Уи азы ҳтәыла Ахада инапы зҵеиҩыз аусԥҟа даԥхьеит Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц. Ҳаҳҭнықалақь Ахада ҿыц иусура иабзоураны, ақалақь ахаҿра аҽаԥсахып ҳәа агәыӷра ааирԥшуеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ақалақь уаанӡатәи Ахада Адгәыр Ҳаразиа иусуразы ҭабуп ҳәа иеиҳәеит. Немало было сделано, нужно это признать, но, как мы и много раз говорили, следует более активно влиять на многие процессы. Я просил бы и само руководство города, и тех, кто рядом будет находиться, сделать всё для того, чтобы мы с пониманием относились бы к тем нашим законам, которые регламентируют порядок соответствующей работы в администрациях наших городов и районов. Много вопросов, начиная от чистоты города, вопросов, связанных с темой энергетики, водоснабжения, строительства незаконного, которое, к сожалению, имеет место долгие годы. Это не связано с предыдущим руководителем. К сожалению, это имело место и в предыдущие годы, и при других руководителях администрации. Говорю как есть. Никому никаких поблажек не будет. Начиная от самого руководителя, который будет занимать это место. И с сегодняшнего дня я просил бы вместе встать и плечом к плечу менять облик нашего города. От нас люди ждут этих перемен, и мы должны оправдать доверие наших людей. А что касается, я ещё раз говорю, предыдущего руководителя, ну, спасибо за ту работу, которая была сделана им, и надеюсь на то, что и он себя применит ещё в работе, которая проводится в республике. Постараюсь своей работой и работой коллектива, который есть и который, может быть, ещё будет ещё и обновляться, показать тот потенциал, возможно, который ещё можно поднять, найти. И в тех финансовых и людских ресурсах, которые есть сегодня у города, я думаю, мы его будем полностью использовать во благо наших жителей и оправдать ихнее доверие и ваше высокое доверие, которое вы нам оказываете. Надеюсь, что люди нас поддержат, поймут и рядом встанут. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ицоз аамҭазы жьҭаара 22 рыҽны ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа амца ацраҵаны ирблит аҳәынҭқарратә архиви Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху аҭоурыхи абызшәеи алитературеи аԥсуа ҭҵааратә институти. Ари ахҭыс иазкны аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит астолгьежь. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә архив хадеи аԥсуа ҭҵааратә институти рыбылра ацәыӡ ду зцыз ааха ӷәӷәаны иҟалеит ҳмилаҭ рзы. Амца иалаблит хәы змаӡам архивтә документқәеи аҭҵааратә усумҭақәеи. Уи, ҳәарада, ҳкультуреи ҳаҭҵаарадырреи рзы ахьаа зцыз хҭысхеит. Иахьа уажәраанӡа иҳаздырӡом шаҟа кьыԥхьтә усумҭа адунеи иалаҵәаран иҟаз аԥсуа культураҿы ахәы зҳәоз иҭымҵкәа ишьҭаз шаҟа амҽханакуаз. Уахи-ҽни ԥсшьара ззымдырӡо аус зуаз ҳҵарауаа еизыргоз афольклортә експедициақәа излахәыз, мамзаргьы ҳархеологцәа еизыргаз аԥҽыхақәа уа иҵәахны макьана зҿахәы рымҳәацыз, убырҭ зегь ҟәыбаса иргеит. 18-тәи ашәышықәса иаҵанакуаз инаркны аԥсуа ҳәынҭқарратә архив аҟны ишьҭаз аццышә адагьы нымхаӡеит. Издыруада, иҟалап, уа иҵәахыз хәы змам аматериалқәа зегьы мблыкәа ирҳәны, дара иганы анаҩс ҽыӡгак аҳасабала иблит ҳәа ҳәаны, ҳҭоурых иҵегьы идырхәашьырц азыҳәа хықәкык рымазар. Жьҭаара 22 рзы ақырҭқәа иқәыццышәаа ирблит аҳәынҭқарратә архив хадаҿы шықәсы рацәала еидыркылоз зегьы. Архив афондқәа рҿы ишьҭан ҳтәыла ақьабзқәа, аҵасқәа, ақыҭанхамҩа, аекономика, аполитика уҳәа ирызкыз еиуеиԥшым аматериалқәа. Архив ахыбра иҩназ зегь блит, аха уи азааигәара игылаз ауахәамақәа ҩба рҿы иҟаз аматериалқәа реиқәырхара алыршахеит. Аха дара аус рыдуларазы акыр шықәса аспециалистцәеи амруга ҷыдақәеи рыҟамзаара иахҟьаны, урҭ ирну аилкаара шықәсқәак раԥхьоуп ианалага. Уажәтәи аамҭазы урҭ аматериалқәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Женева имҩаԥысуа аилацәажәараҿы абри азҵаара шьҭыхын, абарҭ аматериалқәагьы ԥсыхәа злоу ала џьара ҭыԥк рыҭазар. Хәыҷык раԥхьагьы Чехиантәи аспециалистцәа ҳҭааны иҟан. Убарҭ роуп раԥхьа абарҭ аматериалқәа аус рыдулара иалагаз, Ҳастудентцәа, ауниверситет аҿы аҵара зҵо ҩыџьа аӡӷабцәа идырҵан аус рыдырулара, убри ҳнапы алакуп. Зегь реиҳа афонд ду аус зыдаҳуло Министерство просвещения Абхазской ССР. Даара ифонд дууп. Аҩбатәи макьана инҭкааны изакәу ҳазҳәаӡом, макьана аус аду ҳаҿуп, аха ус ҳгәы иаанагоит, Совет народных комиссаров акәхап ҳәа. Зегь раԥхьаӡа абарҭ апленкақәа ирыцқьаны, аус рыдуланы иҵәахтәуп. Амышьҭахь ацифровка ҟаҳҵоит. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы амца иалаблит ҳмилаҭтә ҭҵаарадырразы акыр зҵазкуаз аусумҭақәа жәпакы. Афольклорист Цира Габниаԥҳа лнапаҿы илкуп аибашьра ҟалаанӡа аҵарауаҩ Римма Ҳашԥҳаи лареи зеиқәыршәара иаҿыз ахәыҷтәы фольклор иазкыз аматериалқәа реизга. Уи анапылаҩыра амцакра иахҟьаны акьыԥхь азымбеит. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы абылра аамышьҭахь Цира Габниаԥҳа ари аусумҭа анылыԥшаа, уаҟа иану аԥхьара шыуадаҩызгьы лгәы иамуит акажьра, убри аҟнытә иахьа уажәраанӡа иҵәахны илымоуп. Аҵарауаа рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭеит ақырҭқәа Аԥсуа ҭҵааратә институт амца адыркаанӡагьы уаҟа иҟаз аусумҭақәа маҷымкәа ишыргахьаз. Я вспоминаю вот 93-й год, после освобождения Сухума, вот в связи с тем, что происходило в Абхазском институте, в архиве. И вот в один прекрасный день принесли очень редкое издание. «Атлас Дюбуа де Монпере» 1843 года. Кстати, он сохранился и сегодня вот в библиотеке находится. Но это большое очень издание. Нашли на улице Чанба под собачьей конурой. Потом уже я узнал о том, что целый ряд довольно интересных таких ценных книг, они оказались в Адлере в Сочи. Были проданы там и находятся в частных коллекциях. Вот. То, что на самом деле разграбление института шло до 22-го, это факт. И, видимо, отдельные ценные издания, они были вытащены оттуда. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аҳәынҭқарратә архиви Аԥсуа ҭҵааратә институти ирыҩнаблыз аматериалқәа цәыӡ духеит ҳтәыла аҭоурыхи акультуреи рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҿар ҭагалантәи арра маҵзура ашҟа рдәықәҵара хацыркын жьҭаара 22 рзы. Традициала ишаԥу еиԥш, раԥхьа дара ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз афырхацәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟеи атәылахьчара аминистр идҵа ҟаҵареи инарықәыршәаноуп аҿар арра маҵзура ашҟа рдәықәҵара шымҩаԥысуа. Аҟәаҟа иааргаанӡа аҿар амедицинатә комиссиақәа ирхысуеит араионқәа рҟны. Иҳәатәуп арра маҵзура ашҟа идәықәырҵо ргәабзиара зеиԥшроу аҭагылазаашьа акыр шаҵанакуа. Иалкааны араионқәа ҳрыхәаԥшит, сынтәатәи ашықәс иаҳа амедицинатә комиссиақәа еиӷьны иҭырҵааларц ахәыҷқәа рчымазара, зны-зынла абри арра ацара зҭахымгьы еиԥш ишыҟоу, арра ирыӷәӷәаны ацара зҭахугьы аҿар ҳамоуп Анцәа иҟынтәи, убырҭ зны-зынла рчымазарақәа нырҵәахуагьы ыҟоуп. Иахьа ҳкомиссиақәа иаҳа еиқәшәоуп Очамчыра араиони Тҟәарчали, еснагь ҳақьымцәа ацәмаҷын, аха сынтәа ҽакала, ҽа формак ҳаԥшааит, уа ирызгәамҭо арахь Аҟәаҟа иааганы хазы игәаҭаны рчымазара иаҳа ирҵауланы, еилкааны, иҭҵааны, абас ҳрыхәаԥшны, арра иҳашьҭырц ҳгәы иҭоуп. Аҿар арра маҵзура ашҟа рдәықәҵара аус рнапы алакуп араионқәа радминистрациақәа рнапхгаҩцәагьы. Ар рымаҭәа зшәызҵаран иҟоу аҿар ирҳәон аԥсадгьыл ахьчара дара рзы аҭакԥхықәра шацу, уи мап ацәызкуа аӡә дыҟазар дышиашам. Имцар зҭаху ирасҳәоит, аԥсуа хаҵа еснагь ихатәы ԥсадгьыл ихьчароуп. Ар уалԥшьа ихигароуп. Уи ада ԥсыхәа аӡам. Аԥсны ҳа иаҳмырхьчар, амолодежь изыхьчода? Аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз афырхацәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа анышьҭарҵа анаҩс, аҿар наргеит еиҵоу Аҟәатәи арратә комиссариат ашҟа. Ара дара ҩаԥхьа амедицинатә комиссиа иахрыжьуеит. Анаҩс згәабзиара уашәшәырамзагьы арҵаратә центр ашҟа инаргоит. Уаҟа аҽазыҟаҵарақәа ианырхыслак ауп арратә ҭоуба анышьҭарҵо. Ашьҭахь архәҭақәа рышҟа еихыршоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаарамза 29 инаркны аԥҵара 2-нӡа Аԥсны атәылахьчара аминистрра иатәу артиллериатә полк аҟны имҩаԥгахоит Аԥсны ашкол хәыҷқәа 15-тәи аиубилеитә ареспубликатә арт-спорт хәмарра «Аиааира». Аицлабра мҩаԥнагоит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра, Аԥсны атәылахьчара аминистрра адгыларала. Арт-спорт хәмарра апрограммаҟны иҟоуп автомат бџьарла ахысра, автомат бџьар аимхреи аибыҭареи, 100 метрак, 1000 метра, 1500 метра аиԥхынҩылара, агранат аршәра, махәҿала аҽышьҭыхра, ашаха аимырххара, ахыц ахәымпали рыла ахысра, арратә хәмарра еилаԥса, иара убас шьаҿеиқәыршәала аныҟәара. Аицлабрақәа ирылахәхоит Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтәи иаашьҭхьоу еизго акомандақәа. Араҟа иалкаахаз ашкол хәыҷқәа акомандақәа иранашьахоит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ахьӡала аҳаҭыр шәҟәқәеи ахраҿақәеи амедалқәеи, иара убас хәы змоу аҳамҭақәа. Ари аицлабра аӡбаҩцәа реилазаара хадара азиуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, амилаҭтә категориа змоу аӡбаҩ Аслан Ҭаркел. Аԥсуа профессионалтә боксиор Игор Адлеиба абҵара 2 рзы Екатеринбург имҩаԥысраны иҟоу абокстә хәылԥазы аҿы дықәгылараны дыҟоуп. Уаҟа еиқәшәо еиндаҭлоит аҿар рыбжьара адунеи ачемпион ититул аиуразы. Аринг ахь ицәырҵуеит 12-ҩык апрофессионалтә боксиорцәа. Игор Адлеиба иацлабран иҟаз Намибиатәи абоксиор дрыԥсахыр акәхеит, аҽазыҟаҵарақәа руак аан иоуз ааха ӷәӷәа иахҟьаны. Уажәшьҭа иара диԥылоит Венесуелантәи арԥыс Едди Кальменарес. Игор изы ари ажәбатәи еиндаҭларахоит. Иазгәаҭатәуп иҳаҩсхьоу аиԥыларақәа зегьы иааирала ишахьиркәшахьоу. Иааиуа ақәгылара хымԥадатәиуп ҳбоксиор изы, иара иреитинг иацызҵо еиндаҭлараны иԥхьаӡоуп. Аԥсуа спортсмен қәыԥш ихадоу аҽазыҟаҵара актәи аетап итәылаҟны ихыркәшаны, аҩбатәи Екатеринбург иациҵоит. Ҳара ҳспортсмен Аԥсны ҩымчыбжь иҽазааҵара ара даҿын, уи ашьҭахь вообще уантәи акоманда арахь иааит, Аԥсны инахәаԥш-аахәаԥш рҭахын, иаҳа изыманшәалоуп Игор ҳәа ҳара иаҳҳәан, дара ааит ара, ибзианы рҽазаарҵеит, иргәаԥхеит. Уажәы мызкы аҟара ҵуеит, Екатеринбург аҽазааӡара даҿуп. Хәыҷык ҳгәы ҭыхҭыхуеит, аха Игор ҽырӷәӷәаны дыҟоуп, игәалаҟазара бзиоуп, иҽазааиҵеит, ишиашоу ицо аефирқәа ҟалоит. Уажәы ари актәи титульный боиуп иара изыҳәан. Уи ашьҭахь иӷәӷәаны дышьҭыҵуеит абокс аганахьала. Уаҵәы сԥыруеит иара иахь, ацхыраара уа идгылатәуп. Ахаша жьҭаара 23 рзы 8 сааҭки 30 минуҭи ирнаркны 18 сааҭынӡа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы афымцалашара аанкылахоит Аҟәа амраҭашәаратәи ахәҭа, Гәдоуҭа араион, Афон Ҿыц, Пицунда. Абри атәы аанацҳауеит Амшын Еиқәа афымцамч. Аҟәа ақалақь аӡыканал адырра ҟанаҵоит Арӡынба имҩаду аҟны иҟоу ацрыҵеизгарҭа аиҭашьақәыргылара инамаданы жьҭаарамза 23 рзы 24 сааҭ инаркны 20 сааҭынӡа аӡыршәтә шаанкылахо ақалақь абарҭ араионқәа рҟны: Ажәытә ҳабла, ақалақь агәи аҳаракыреи, Аџьармыкьеи Виемеи рҟны. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьҭаарамза 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы ашәшьы хылар алшоит. Уахынла 10-14, ҽынла 18-23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.